Mondorsing Ingti Duarbagori APHLC amaiphu ahin pen ex EM Ruton Ingti aphan lamvoi kipipon. Lasonsi Jakhong po niphai 29 arni lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara along APHLC amaiphu Mondorsing Ingti lapen ari sangho atum pen pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kangnipon nangkok alamthe ke lapu henlo. Kedamtang ex EM Ruton Ingti pen Kalili Kalanglang News along APHLC asong aphan lamthe karbok thap aputhaksi lamthe kevoi pipon. Tangte angton alamthe kelongponji aphan pherangke amei along APHLC amaiphu akehai Mondorsing Ingti kaningjepon alamthe penle non angton pen arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. To pini dak nelitum 26 nong Duarbagori APHLC pen nanglitum media aphanta aphrangsi kardom pipajirlo, nanglitum apor nangchen pen nelitum along kevang thekpo. Lasi pini nelitum dak 26 nong Duarbagori APHLC pen nelitum dak Duarbagori ex EM Ruton Ingti aphan lamthe the chini abangke nelitum sitame alangliphan voidun nangkokji pusi nelitum laso lamvoi kipiji aphansi nelitum sisik sedangponlo. Lasi alangli Ruton Ingti komatlo pute alangli abangke party keklem aron chinine pin pensi alangli abangke automatic pensi alangli abangke halaso ahut MAC ma nangchepahaidunlo. Alangli party apransukur pen langdam pute halaso sitame alangli ke primary Congress along sitame tanong ta member ta avebon. CC committee along kedoji kali. Lasi halaso ahut alang kemathadam chininedet politics kopi apot kosonsi keklem nangji ma, ba joi-o ma, si chinamkok. Lasi nelitum APHLC atum aphan nangpulo, latum ke komantu ne pen ta hai un-e pusi nangpu. Lasi kehai un ke-un-e alam abangke lake nelitum si chini. Ruton Ingti le nangchinidun nangji kenangsot kali. Lasi halaso ahut alangli MAC nangthurdun cheng ahut sitame alangli ke directly si MAC nangthurdun thitlo. Aron en abangke alangli primary along, primary membership ta alangli member ta ave, CC along ta ave. Laso apotsi alangli first MAC nangthurdunlo, alangli haidet. Halaso ta alangli ik Mohen Ingti jongsi thilotle pute alangli haihe laso sitame. Sitame aphi abangke election jut, election abangke aphi abangke council along Congress ingni-et aphi si alangli ke by election lo, by election lo. Ene ta Congress si council kecharilo pu amatsi rat atum belek aphan alang vote pipe si alangphan vote joklo pahaidet. Amatsi alang vote, election kethur joipik tin ko. Alangtum ke Duarbagori arat aphan chini mati chinine. Halaso. Kar Duarbagori ko arat ko-ansi keduk kesung ma chinine. Kopi apotsi chinine pute alang ke Diphu along si kethe mane. Diphu along si jirpi jirpo don rap dolo. To halahai do don rap chepadun nangne, jirpi jirpo chibi nangne pu aphan le. Sitame Duarbagori along party keklem nangji a-principle koson ma nangchinidunde det apotsi alangli abangke nelitum APHLC aphan nangsorsar nangkoklo, nangpu nangkoklo. Alangli chinine de. Kosonsi party pathu no, dak rat atum pen kechingki chethan nangji ma pu. Pen alangli jongsi la-an kemeret, kechokret pute kopi pu alangli chitrek voilo. Alangli Duarbagori arat aphan nangpamanghu. Halaso ta nangthurdunlo, haidetlo. Sitame alangli chibuji nangji. Ta chibujije. Kopi pulo chibuji nangji pu neli pudam abangke. ASDC ningkan 15 Congress atum aphan kechok ketheng, social boycott chibi achu kangpi sender ale kepa-i aphu, tharmit aduk ketei la-an ta avelo. Sitame alangli kopilo haidet aphi abangke hala ASDC along a-leader atum pen alang ke jirpi jirpo. Congress along keklem kepaduk nei nei atum aphan abangke alang chitula. Pen alang la jongsi keme kerat kechokret te kopi pusi alangli remdetlo ante. Alangli along monit atum dodun nangji pulo, pi apot dodundedet. Tangte isi alam arjule la KDF Richard Tokbi kethur ahut kopi pusi alang longdun toi. A-leader atum kopi pusi Richard Tokbi longdun la. Alang kam tong pipedet ma, contract tong piponpedet ma, mate kelang ponpedet. Jongsi lang ponlo pute choi si lahai monit atum Richard longdun la. Jongsi langledet pute kopi pusi langledetlo. Alang kelangledet ma, mate lang seta kopi pusi hala Richard longdun la. Aning pangsam thekthedetlo. Lasi nelitum kipuji abang ke lalo, alangli jongsi kemesen abang pute alangli chidothip nangji, Congress chidothip nangji. Pini chitherak re ma, alangtum si Duar Bagori arat aphan pamanghu. Je Congress pen BJP dolo, BJP pen ako non Congress vanglo. Congress atum la-an si kemeret pute pi pusi BJP along kedun chengtoilo. Kedamtang election ahut sitame theklonglo, Karbi Anglong arat atum theklong pronglo. Vothatlangso asonson, Mansing Rongpi aphan asonson seta Congress pen hai-et MLA, nangphan abang ke HD minister nangpipo nangchethanpet non, BJP pen le nang MLA chephai noi pusi Himanta Biswa Sarma chak pen amat, Mansing Rongpi ta MLA hai, Congress pen haidet chethanpet, ako BJP pen kethur thu. Ante alangphan HD minister pi ma pipe. Lapen Jagat Sing Engti ta Congress non kevang thu. Ante Jagat Sing Engti MLA ta manlo, MAC, EM ta manlo. Ante lason amonit si non Congress along kechari si rat aphan kelang ponji pu. Sum Ronghang asonson, Joyram Engleng asonson. Koson a-Congress lo lahai tu. Lasi nanglitum kematha tha. Joyram Engleng CEM kedo henlo. Elephant Corridor, Tiger Project, eco sensitive, nelitum Duar Bagori aphan pangsam kangri jela henlo. Ante lason amonit atum si nanglitum mepik, Duar Bagori arat aphan inghonpik pu nanglitum chepaklang ke chetherak nangji. Pen nanglitum Roton Engti pu. Non la BJP atum aphan sitame Congress atum si keraidunlo. Pupe asonte kedamtang MP election aphrang aphrang ke deacon, pastor, evangelist atum mane girja ahem kiri damchon pulo. Sitame Congress atum si lake non BJP government atum aphan UCC ta pa-implement longledetlo, lapen CAA ta pa-implement longledetlo pu alangtum keningje. La kali pini central government along komatlo kote Telugu Desam Party pen JDU atum si hadak regional party pensi central BJP atum an kepatiko. Latum party hini dokok ajoine si pini BJP aphan ke central along ta pathutdetlo. Power exercise, power pa-exercise longledetlo. Nanglitum Congress pen kehaidun le BJP aphan kepathut kali. Regional lapen Jagat Sing Engti ta Congress non kevang thu. Ante Jagat Sing Engti MLA ta manlo, MAC, EM ta manlo. Ante lason amonit si non Congress along kechari si rat aphan kelang ponji pu. Sum Ronghang asonson, Joyram Engleng asonson. Koson a-Congress lo lahai tu. Lasi nanglitum kematha tha. Joyram Engleng CEM kedo henlo. Elephant Corridor, Tiger Project, eco sensitive, nelitum Duar Bagori aphan pangsam kangri jela henlo. Ante lason amonit atum si nanglitum mepik, Duar Bagori arat aphan inghonpik pu nanglitum chepaklang ke chetherak nangji. Pen nanglitum Roton Engti pu. Non la BJP atum aphan sitame Congress atum si keraidunlo. Pupe asonte kedamtang MP election aphrang aphrang ke deacon, pastor, evangelist atum mane girja ahem kiri damchon pulo. Sitame Congress atum si lake non BJP government atum aphan UCC ta pa-implement longledetlo, lapen CAA ta pa-implement longledetlo pu alangtum keningje. La kali pini central government along komatlo kote Telugu Desam Party pen JDU atum si hadak regional party pensi central BJP atum an kepatiko. Latum party hini dokok ajoine si pini BJP aphan ke central along ta pathutdetlo. Power exercise, power pa-exercise longledetlo. Nanglitum Congress pen kehaidun le BJP aphan kepathut kali. Regional party TDP pen JDU atum si pini BJP along ke alanglitum kingmaker lo, kingmaker ajoine pini BJP atum tame alanglitum alam kroi nangkoklo ajoine si pini UCC alam tangho ka alam tangho ka nangkangsam chot Congress atum pen kali. Lasi nangtum pulo, ekmatro Hemprek BJP pe ta Rahul Gandhi ar nit leadership an veji pu. Lake Rahul Gandhi ke vang video conference pen nangningje chot. Ante hala BJP atum aphan Rajnath Singh ta vanglo, lapen ke L K Advani vanglo. Rat amei pilong si chak kangdut lingke papeng ke hai. Ante non Rahul Gandhi paplengji ma. Pen pini nanglitum a leader Rahul Gandhi. JI sir along si kecharli jonlai. JI sir aphan Rahul Gandhi arjulo. Nangtum APHLC atum koson pen si campaign dam pulo, netum ke constitution aron ateng pen si kedam ki constitution a-book pon tang si netum ke campaign dam pulo. Laso pen si Rahul Gandhi ta non ke Parliament along Indian constitution otan si lam chiningje tun do. Chitheklong ma chitheklongle ma. Lapen ke Sixth Schedule alam abang ke nanglitum ale avelo, chodordelo pu. Konatsi ke chodordedetpo. Sitame non Karbi Anglong along Sixth Schedule a-power function longle. Laso ajoine si tangka ko-an lone Tribal Welfare Fund apoisa anta abang Assam aso nangchodolaplo. Laso apot nang-enlaplo, laso apot si kavecho. Pini Sixth Schedule kopi apotsi Ladakh along, Arunachal aso sitame abang kopi apotsi kechehanglo te. Halatum state dodong ta kopi apotsi Sixth Schedule kechehanglo. La-an ale kave re pute. Pini nanglitum laso Sixth Schedule dokok ajoine si EM ta kemanlo methang ta. Pen pini Team Karbi Anglong atum ta kemanlo. Laso apotsi Roton Engti keningje ke angkur kave alam. Pen nanglitum ason son aphan ke rat nangchini ale. Pini la le Congress keme re te klengdun, BJP along dundelo. Kedamtang MAC candidate Rajen Engti BJP along dundelo, Congress keme re pute. Kopi pulo? Nanglitum Congress atum ta pok la na aphan chot. BJP pen Congress ke bhai bhai lo. Kethan mo avelo. Kepacho bai thai la, kepacho bai thai avelo pute. Hapu a-party pen pu party, pu pen a-party pen hapu party. Na national party atum ke regional along nangdodun thekthe. Nangdodun thekthe mane pi pulo pute amethang jongjong atum si longre nai tangka maha punon, hor ok ta cholong chot nangji, longle robor abagan la-an la-an do nangji, lapen ke gari dami dami giri agari tame chenam long nangji, lapen ke hem ta ko-an lone atula atula nangtum si chikim long nangji. Laso aphan matha dam chot ke. Laso apotsi pini Roton Engti ta APHLC aphan nangsorsar ke lalo. Kedamtang ahule alangli haidet pute, EM along nunlok pute, pini arni BJP aphan ba hala hingno pu alang sorsar damde. Sitame alang longnam longno ne ta ajoine nangkekat cho. Alang BJP aphan si dover dam. Pen pini arni ta Roton Engti BJP aphan sorsar pu ya. Arni sita APHLC aphan si sorsar cho. BJP keklem kedam kechok kechok ke alang thek dolongledet ma. Pini PGR VGR alam sitame lo. Lapen kesang keron alam sitame lo. Lapen ke development amen. Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong vangpo, vikas, vikas manang kehang achethe, alang jo pring-et, pring-et, pini konat development lo theklo. Sitame Roton Engti atum la Congress atum pini pudun hai ma? Pudun hai he. Pudun hai he mane kopi pulo pute nangtum PGR VGR alam ningjedun hai he det kopi pulo pute Uttar Purbil along sonso Bengali atum aphan kevan-o komatlo, halaso ahut HD minister no kachethang Khorsing Engti a-vote bank kachibon kachibiji ajoine Bengali van-o amat padothe. Ek number lo, lasi nangli halaso a-vote bank kachibiji pu ajoine Bengali papengthe. Komatlo keklem, kechokche. Congress atum lo lata. Lasi Congress atum pudun hai he, PGR VGR alongle along kechiyokdun hai he. Lapen ke kevang jelangan sitame nanglitum pulo, APHLC atum ke second si dover ko pu. Nanglitum ke mo, no, aphrang ke second, second ta bidalo nang ke third anlo. Lasi nanglitum, ha, nangliphan nangli chematha pilo. Duarbagori avo amonit atum vote nangjok pikle. Aphrang ateng si tin kok ma nangli. Sarlamthe pu do, hako ko ason. Singnam pen ta volar bom pu halaso ateng si nangli matha dam. Roton Engti sonson kebuji det pu abang pute. APHLC aphan sorsar se, BJP aphan sorsar ri, sitame BJP aphan sorsar hai. Pen non Deithor along elephant corridor kipi pu alam setame, lahai komatsi keklem pute nanglitum Congress atum ta dak jorito do. Duarbagori Congress atum ta dak jorito do do no. Lasi nanglitum Duarbagori aphan ke Congress atum ta pachingthur un-elo, BJP atum ta pachingthur un-elo, lapen ke Roton Engti jong hele hang charbu ne klemji tame klem un-elo. Nangli chipendak RCC adolong throksi pilo pu. Lake nangli pocket pen atangka aphan pen le nangli kipi kali. Lake rat atangka pensi nangli hangdun lo longlo. Nangliphan rat atum pi pusi nangpahai. Nangliphan ajat ason setame pahangdun nang pusi representative nangchetoidun. Pini nangliphan halaso ahut rat atum jongsi nangpahaidunde pute, laso dolong kevanji aphan nangli lam rat, hara sorkar atum nangarjuji ma nangarjudetji ke. Rat atum ajakong pen nangli dolong throksi ta kevan longlo. Rat atum nangpahaidunde pusonte nangli laso dolong ta van thekthedetji. Nanglitum, nangliphan rat atum vote nangjoklo, nangpahailo, EM nangpamanlo, power nangpilo, nangli laso adolong kehangdunji power dokoklo. Nelitum ta lason thakthaklo, APHLC atum ta. Rat atum jongsi nangpahaidet pute, nelitum setame dolong punoi, tovar punoi, ba ajat si kechenang adim punoi, ambulance punoi, nelitum setame kehangji power dokokji. Setame nelitum aphan non rat ajakong nangpipedet nangpo aphan chot ke. Rat ajakong nangpilote nelitum ta ajakong dolo. Nangli ta laso ke dolong throksi pen alam ke chipindak ver nangne. Lapen ke model hospital pu alam pen ke chipindak ver nangne. Kopi pulo pute lake rat akhei lake nangli khei kali. Rat ajakong pensi laso facility ke kelongdunlo. Lasi kevangji lang setame lahai ke chipindak verji ke ale ave, nanglitum kethekser pute hala non Joyram Engleng Tiger Project jordet pute laso pute chi-withdraw tha nanglitum. Setame nangtum chi-withdraw thekthedetji ke. Lasi nangli son lam, kalilik kalanglang, APHLC aphan nangkarbokdun abang ke nangli chokche, pen nangli halaso ahut BJP along kedun setame komatlo kechokche, nanglisi keja. Nanglisi BJP kedun keja ponbonte Congress along kedo atum aphan ta. Neli mata nangliphan vote nangjokveklo. Ante nanglisi kepalu nangli kopi pulote ko BJP along ta dodun thuti president ante. Ako nangli Congress along ta BJP dun nang nanglisi keja. Setame non abang ke halaso BJP mesen pute nangli pulo. Congress hingno pu ajoine si nangli ta BJP kedunlo ponte. Ante non abang kosonte Congress mesen pu ako nangli keningje thulang ante. Ako Congress kechevang thulang. Pabibit pabrang alam chot si keningje re. Pen nangli chimathatha. BJP along kam keklem ke, Diring along Moikok Ingti keklem ahut pen setame halaso pen ta neli cherapdun. Halaso keklem ahut Roha along gari chingkoi. Halaso setame neli akong kalidet setame neli halaso setame rapdun. Lapen kedamtang BJP atum ko-an ma dak kam keklem PS Mondol Committee keseng an ta neli chepadukdun. Pen Congress along ta lason thakthaklo. Setame nangli son son a-leadership abang ke mo nangpahaidet setame nangli keklemji ke kopilo pute, hala nangli along keklem chepaduk nei nei atum aphan ke nangli cheturlapji, lapen hala nang chepadukdunde atum aphan ke nangli facility pichotji. Nanglitum chibujije laso alam abang ke. Kedamtang Congress atum ta la-ante chibuji re pute ASDC atum aphan langponpedet nangji. Congress atum aphan konane kechinek keholo atum aphan si ha aphi abang ke Congress haidet abang ke hala ASDC pen adun atum aphan si facility piro. Congress atum akam keklem chepaduk pon ano ne amek nang ajin jangje ano jangje kechepaduk atum aphan ke nangli facility pima. Pipe, neli mata nanglongdunde ke ante. Lasi non ke Roton Engti aphan pahaidet pute tame lake mo nanglongdunji ke non BJP along a-leader atum si mo kam ta longleji. Pen nangli jongsi kemere pute pini kopi pusi Dolamara along a-leader atum anta nangliphan nang-iri la. Kedamtang nangli BJP pen ithurdun ho. Nang-iridunde nangji apor ke. Nangli keklem chokche ajoinelo lake. Lasi chitherak non, lasi neli. Nangli jongsi ansose laso alam APHLC aphan nangsorsar bomlang pute, neli nangningjeje si onglang. A to Z neli mo keningjeji, halaso ahut neli apor dolang keningjeji aphan, jongsi kenangji pute neli apor, halaso ahut ningjepo, lasi pini abang ke, nangli chiri-rai noi, nangli party akam keklem kejoi ke akam kali, nangli ke arlu krak krak, athe nangcholonglok, si halaso ateng si non matha. Pen nangli helo, ingru kethom chehang, chehelang bong thor lupchok pu sarlam thek pute lahenlo. Nangli la-an kethek kere ma pu ante non pini arni, BJP aphan chojeng bat jor ta sorsar tu ahe pu ahe. La APHLC aphansi nangpudun chot. Keklem nelitum kopilo, CM EM manlo ma, MP MLA manlo ma, man me, council chari long ma, chari longle. Pini BJP kechari ajoine Karbi Anglong keduk ko-an lone, kesung ko-an lone, mekri meklang kedo, laso alam aputhak abangke nangli chojeng bat jor ta jongdun hai he. Laso apotsi nelitum APHLC pen kening duklo, nangli lason alam keningje ke. La-an alam ningje si neli lam, dei choro kardom.